Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ki Pulit enforcement jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hakasingi palay ka arpu waiterek ubnay naitung arajar arpu ar kila hiar Khynra trading license ha kasnong Pilangkata kasnong kapot kabadan Haribhoy District hadin balayo jingtip babon niki dukan jong ki bar jilla Kim dan Satya yaki trading license ki babiang bad penyat yaki dukan. Hagani kajing Khynra balayalam do inspector uba F Carson Teo lasan ranang do assistant superintendent uba B Riatam nongelam jong kedorbar senong ke Pilangkata A bat ke Pilangkata B lembat ki Pulit jong ke Pilangkata outpost. Hadin gani kajing lek Khynra license gani kathan nya kaliang jong ketenat enforcement jong ke council kila pentip bakindang nyai peteng ban penlong ya kajing Khynra sasya kathan kana para pada kiway de kisnong ki badan kaput jong ke Ribhoy District. Wan yang nanti demi semua kalau ba ya nadu bernihan sadu ni mentas ni Pilangkata piling mission bang segilan bernihan dan di badan lain dan di bangkang dan di bala renew dan bangkang renew de kowe de na kajing ja jong kalau down tu di listing kowe kan de na berjadilan Pilangkata nilawan ya dekat berkirang masnong berki berkosnong dekat berpulen berngisiam bah Pilangkata dan wairu ba le trading license na terdaw nila hadu mentah berni nila shipment query nila serve the shipment notice but in saya ya in saya follow up kat dia cost notice kalau khadsan ni bakin hak bantuan syukur in return dari hadian kata ngin sa pada kimwan ngin sa habwan bang bang sah ya kultur notice pengilipan approval so nak naki agurti but hadian bengilayo approval ngin sa wan sah ya kultur notice kultur notice kelam yang live ni iPhone